بسم الله الرحمن الرحيم. Тховса хьошалгӀа иштта дона арахь шайн телевидени йина, белхаш беш кегий нах бу, вайга баьхкина цхьацца хаттарш хӀиттадо кхара. ТӀаккха нохчийн къомах, кхунна жимма тайпа-тукхамех долу хаттарш дерг ала ловр лерина ду вай. Вайна ма-хаъара, гӀазкхий вай мохк дӀалаьцна чу богӀуш хенахь, дуьхьал Кавказе богӀуш массарах черкешаш аьлла, и черкешаш хӀокху Европе аьлла ду. ТӀаккха тахана и оцу гӀебартлойх долчу черкешаш аьлла цӀе а тиллина, царна дӀаделла и дош. Цунна вай хӀумма а ца боху. Цул тӀаьхьа черкешаш аларх кхузахь масийтта къам хилла аьлла, Кавказ Ӏамо буьйлабелла уьш. И Ӏамо буьйлабелча цара, хӀинца чул 300 шо, 400 шо хьалха. Цара яздина, 200 шо хьалха тӀаьхьа яздина дукха кехаташ ду. Оцу Дарий некъа тӀера, Буро-гӀала йолчара, Къаспи хӀорда тӀе кхаччалц, Къаспи хӀорда йист йолуш, 100 сов чаккхарма километр и берда вай а болуш, цара яздина, билгалбаьхна вай мохк бу, вай цхьа къам хиларе терра. Чеченаш аьлла цара вайх дуьхьал. И чеченаша цара туркошкара хьаэцна, туркоша Кавказе баьхкина дукха хан яц вайна ма-хаъара. Цара шайра хьалха болуш бухахь дерг сасанаш олуш хилла вайх, цӀий-цӀена цацанаш олуш хилла вайх, шашанаш олуш хилла вайх. Иштта и орам бу иза, шайн къоман матте хьаьжжина акхара чачанаш аьлла. ГӀазкхаша и цӀе дӀаэцна. Иштта ду хьуна, оцу тӀехь и дохош, харца доццуш хьабохуш бу уьш, и цӀе йохо гӀерташ. Цул тӀаьхьа дуьххьала вай мохк, къам шайга баккха ца белча, эца вай эла ца хилчи вай дохка, лулахой къаьмнийн санна, тӀаккха вайн дан хӀума доцуш, вай декъа долийна цара. «Разделяй, властвуй» боху и тактика дика йовзуш ю массарна. Цу хенахь, оцу заман чохь дӀо ламанца долуш долу ТӀушера, Тушети олуш, бацой а, цул хьалха хевсурш а, уьш а, вай нах бу уьш, жим-жим бохуш, дехьа гуьржашна дӀа а ийзош, и къаьмнаш, и мехкаш санна, вайх дӀахадийна гатди цара цу агӀор. Иза меттанаш даза ду цхьадолу къаьмнаш гуьржехара, вай мотт база. ТӀаккха иштта дона дӀакъестош, и декъарш цкъа-цкъа совцийна а дац. ТӀаккха цул тӀаьхьа гӀалгӀай аьлла, иштта цхьа дакъа хьа а даьккхина, дӀакъастийна, уьш шайна баьхна пачхьалкх е аьлла. И сурт ди цара. Дехьа дона аьккхий дӀахадийна уьш, махка царна, суьйлийн махка дӀабелла уьш. И мохк дӀахадийна цул хьалха, и мохк Петр Пиарчи, оцу Ермол боху жӀаьло дуккха кехаташ ду яздина. Оцу махка тӀе нохчий хӀаллакбеш дӀа а бохуш, оцу Къаспи хӀорда йистера. И мохкаш, гӀуьмкаш дӀа муха делла, и мохк дукха яздина ду. Иштта дона гатдина, тахана а доькъуш, и декъар сацийна дац, цундела дуьйцу вай жима дехьара а схьа. Иза тахана юкъа уьйуш дона, орстхой къам дуй, ва маьлхий къам дуй, аьккхий къам дуй бохуш, церан питанаш ду лелаш. Церан питанаша яздош оцу интернет чохь даржош иштта нах бу. ТӀаккха и хӀокху соцуш дац. И мичара хьадогӀу хаьара вайна, амма и мел зулам ду, иза хаа деза вайна. Доккха зулам ду иза. Къам кога хӀотта ца дуьту цара. Уьш дӀакъастича тӀаккха Ӏийр болуш бац уьш. ХӀинца даккхий питанаш дина, дов Абадиев, Мабадиев а, оцу гӀалгӀай бу бохуш дона, цхьа хийра нах бу царна юкъахь, цаьргахула цхьа хьашт доцуш кинчкаш язйина. Дехьа дона, аьккхий ачу хӀун ду вара, окху жайхой, аварцийн цӀарах, церан цӀарах кинчкаш язйина, вай мохк ба а бац бохуш. Дехьа хӀора, хӀокху хӀора, юха хӀорш, иштта цхьа дона. МаӀа бевлла, кӀур хьийзош бохкуш бу уьш. ХӀара къам дохийна ца Ӏаш, кога хӀотта мухӀли ца дуьту, дохийна ца Ӏаш, аьтта дӀадахийта гӀерташ. Цундела оцунна вай реза доций хоуьйту вай, и бакъ доций хоуьйту вай, и харцо ю иза. Вай мохк уггар лахара барамехь гӀазкхий бохучу хенахь, Дарьял Буро-гӀали чохь гӀалгӀай мохк болуш, дехьа тӀехула Кума олуш хи ду-кх, ГӀум хи ду и вай маттахь. Оцу тӀехула Каспи чу дӀакхеташ бухахь, Теркал бухахь, хӀинца Ярик-Су, Кой-Су бохуш цӀераш техкина, туркойн цӀераш техкина вай хиш ду уьш. ТӀаккха оцуьнца долуш долу вай латтанаш хилар, оццул йолу юкъаметтиг вайгахь а йолуш, гӀазкхий боху заман чохь вай мохк и оццул бу. Цул хьалха дӀо Дон тӀехь, Волги тӀехь, дехьа агӀор ярташ йолуш оцу хилла. Оцу тӀехь яздина шот дона кехаташ долуш меттиг ю. Уьш дона цул хьалха дӀо Атилла олуш дона баьхкина, цара дохийна, иштта лахдеш вахьдалийна, гӀазкхий бохуш аса ма-аллара, оцу ГӀум хи царна хилла бу вай мохк. Кума олу хи. Цигара дуьйна вахьа оцу Дарьял чу бохуш, сехьа Каспий чу а бохуш. Иштта дона, вай мохк бу иза. ТӀаккха вай цу тӀе дохийна ца Ӏаш, хӀаллакдина ца Ӏаш, харц цӀераш а етташ, кегийнех кхетам бохош Ӏаш бу уьш, цкъа сацош бац цара шайн харцонан болх. Цундела иза кегийрхошна самонна хаийта вай ала декхарлахь ду. ТӀаккха вай цхьаьнций хӀума къуьйсуш дац, цхьаьнгара нехан хӀума цкъа а эшна а дац. Далла хастам бу, 1 метр яккха цхьаьнций тӀом бина а дац, Кавказехь уггар ницкъах, онда, доккха къам ваьш долушехь, цкъа а нахера метр латта даккха тӀемаш бина дац вай. Далла хастам бу, и вай дозалла а ду. Даимне Ӏарш йиллина тӀевогӀучун кевнаш а диллина, гӀийлачун бепиг кховдийна чекхдевлла нах ду вай таханаллалц. Цундела вай маьрша нах ду, и маршо ла ца луш, хӀаллакдеш, самый проблемный народ для империи бохуш таханаллалц хьадалийна ду цара вай. ТӀаккха цу хьокъехь, и вай къам декъар хьокъехь, вайна юкъара цхьа кхетам боцуш болу нах бу. Иштта и питана лелочара дуьйцург хьа а лоций, бакъволу и бакъ ду моьттуш, вай тайпанех, вай цхьацца кхетамех, юкъараллех дона, къам хила дезий боху. Доккха нохчийн къомах къам хила дӀахӀотта пачхьалкх хӀотто ца дуьтуш долу цара жимачу тайпанах, тукхамах мичара дуьтур дара? И хаа деза. Иза зулам ду иза. Цара Ӏехош, цара тирина лелаш нах бу. Иза оцу тайпана кхетам хӀоанчуьра хьалавала везаш ву стаг. Оцу тайпана гураш чу а воьлла Ӏан везаш вац иза. Массо а ма ву цхьацца тайпа. ХӀунда аьлча вай Дала кхоьллина иштта. Ша къаьмнаш а кхоьллина шу, тайпанаш а кхоьллина шу, шух диканиг шех чӀогӀа кхоьруш верг ву боху Дала. Цундела тайпа доцуш цхьа а вац. Тайпа пачхьалкх ю боху, къам ду боху, иза хьерадаьлла хӀума ду. Къам хӀара нохчийн къам ду. Шен чохь тайпанаш а долуш. И тукхамаш догӀу суьйлашкара чу деаний бохуш долу хӀума ду вайн тӀаьхьо. Иштта делахь а, дацахь а тайпанаш долуш хьадаьхкина ду-кх вай. ХӀора тайпана цӀе ю, хӀора тайпана шен мохк бу, лам бу, кхерч бу, хила дезаш ду, уьш вай бахаш ду, аристократи олу цунах. Шу лардан дезаш ду, вайн хаа дезаш ду, вай дозалла а ду иза. Амма вай вовшахтухуш тӀе цхьа къам ду. Сийлахь цӀе а йолуш, пайхамарца йоьзна цӀе а йолуш нохчийн къам ду хӀара. Цундела оцуьнан сий дан а деза, пусар дан а деза. Вайна ваьш ца хиъчи, вай хӀума нахана хуур дац, вай ваьш лартан цхьаммо лардийр дац. Иштта цу тӀера ду аьлла киснаш ду шорта, да ца велхьина, токъах нах ца белхина аьлла вай дайша. Иза вай лардан дезаш ду, вай кхетамах, вайна оьшуш долу хӀума ду иза. Оцу кхетам чуьра хьала а ваьлла, шен къоман кхетам хила беза стеган. Доьзал кхетам чуьра, тайпана кхетам чуьра хьала а ваьлла, къоман кхетам чу, мехкан кхетам чу ван везаш ву. И вай дайшкахь лаьттина кхетам бу, вай бохийнарг. Вай цуьнан само ян еза, дендала дезаш ду вай, иншааллахӀ таӀала Раббуна. ИншааллахӀ. Церниг чекхдер дац, дукха ца дисина царна. АллахӀ Дала вай кхетам самабоккхийла, вай барт чӀагӀбойла, вай тӀаьхье берте йойла. Дала могуш-маьрша цӀа а дерзийна, даймахкахь маьрша дахар лойла вайна. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.